นี่ลูกนี้เบาไม่หนักลูกสีแดงไม่หนักนี่ค่ะไปเลยเร็วWhat's good, Swooners? We are back. We are back. Yes, it is time. It is time once again. You know, they say Sunday is a day of rest. I don't know about that. I hope y'all been doing good. Don't forget to leave a like, comment, subscribe. Consider becoming a member since I'm not able to make these videos without the support of my members. So thank you to my members. And yeah, I ain't gonna yap too much. I'm ready to see, you know, I hope it's gonna give a little tension. I hope it's gonna I hope it's gonna give a little bit, you know, giving each other the up down in the meeting room to, you know, giving each other the up down in the bedroom. Hey, yes, let's get straight to it. Let's get straight to it. Let's do it. ยังไงครั้งหน้าก็ฝากทีมเซลล์ไว้ด้วยนะคะเพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกคอยดูนะครั้งหน้าพี่จะสอนให้เวทการเขารู้ว่าอย่างมันเล่นกันระบบ Like honestly, you know what it is? I feel like wine ว่าเซลล์ซูเปอร์ไวเซอร์ is definitely neurodivergent coded. จะเป็นคนยังไง มึงลองเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรเนี่ยเขาก็ไม่ยาก I'm kind of torn because everybody's like, oh, she's mean. ไม่ชอบ But Lal is not doing a good job. Like she's fucking up. ผิดไหมคะ Oh. I feel like her work performance is about to change. ไม่ผิดค่ะ Right. No, it's the way Wine came up with that so quick. Like, I'm gonna plan our lives together. You'll be happy with my suggestion. New York. girl, you've been thinking about โท it? ษค่ะ Didn't you ไม่ทัน though? คิด You didn't think it through? บริษัทเรากังวลเรื่อง conflict of interest มาก Right. ถ้ามีใครรู้เรื่องนี้เข้าวายคิดว่ามันไม่น่าจะดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างวายไม่ยอมให้หน้าที่การงานมาเสี่ยงกับเรื่องนี้หรอก She's got a point. Okay. ในกรณีที่เราชอบกันไม่ใช่เหรอคะ But also, friend with why is it Huh? if the sales and the accounting? Huh? How is that a conflict of interest? Because she has to approve. Okay, I get it. Wow. Because she has to approve deals and stuff. เป็นแค่เรื่องเซ็กส์นี่คะ Oh. คุณวายไม่ได้ชอบรันแล้วรันก็ไม่ได้ชอบคุณวายถ้าผลประโยชน์ของเราสองคนมันเป็นแค่เรื่องนั้นล่ะค่ะ แต่ถึงเราจะตกลงกันแบบนี้ก็จริง แต่ในมุมของ HR กับผู้บริหารก็อาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้ก็ได้นะ Girl, don't even worry about HR. ก็จริงค่ะ พี่วานไม่คิดว่ามันน่าจะดีนะคะ ต้องดีสิคะ สัญญาเลยค่ะว่าจะทำ Okay, calm down now, Lal. You scaring her away. You scaring her away. Calm down with all that. ไม่ใช่เรื่องนั้นค่ะ Oh. หมายถึงว่ามันน่าจะกระทบกับเรื่องงานนะคะ Right. อ๋อ แค่คิดว่าถ้าวันหนึงเรื่องนี้หลุดออกไปวายขอเวลาคิดนะคะ Okay, sister. เข้าใจค่ะ My thing is, why didn't Lal tell her that she likes her? แล้วก็เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ช่วยเก็บเป็นความลับด้วยนะคะ Right. ค่ะ Don't spill the wine. Yeah. คุณรันคะ ขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อคืนนะคะ Yes, sir. Yes, sir. yes sir Oh, we in there. We in there. We in there like swimwear. We in there. We in there. We in there. Hey. Girl. Such a good song. Just for the intro to be AI. She said real or fake. Girl, it's fake.
But so are like our relationships like completely prohibited in the office or like what? Oh, what do they sell, bro? Oh, she looks cute. พี่รันคะเช็ค personal color บ้างนะคะ นี่ว่าพี่ใส่สีนี้แล้วดูหมอง Oh. Excuse me มึง กูว่าไม่น่าเกี่ยวกับสีแล้ว พี่รันครับ You can back up a little bit. Back up. เมื่อคืนเนี้ยพี่รันกับพี่วายได้ไปกินกันต่อปะครับ Oh. Oh. อุ้ยไอ้บาสมึงก็ถามไม่ได้ เขาไม่ถูกกันจะไปดื่มไปดิ้งกันต่อได้ยังไง Oh, brother. These two gonna fuck everything up. คุณวายเขาเมาแล้วเขากลับบ้านไปเลยอะ นึกว่าพี่จะญาติดีกับเขาแบบว่า คุณวายคะ กลับบ้านทางไหนเหรอคะ อุ๊ย ทางเดียวกันเลยงั้นเดินกลับด้วยกันไหมคะ แล้วก็หาเรื่องคุยระหว่างทางเมกเฟนน่ะพี่ลานเก็ตไหมแบบ Oh. ทำอะไรดูหนังแนวไหนว่างๆทำอะไร Oh. โอ้ย พอได้แล้ว กลับไปทำงาน Girl, I know they're supposed to be comic relief, but girl, I'm relieved that their scene is over, girl. Enough, no more. คะ พี่ฝากเคลียร์วอยกับบัญชีที่วางบิลล่าช้าหน่อยดิ เอ้านึกว่าพี่รันจะไปเคลียร์กับพี่วายเอง พี่ฝากหน่อยแล้วกันนะ Girl, I got a hangover. Ooh, she said I got a hangover. พี่รันคะ แล้ววันศุกร์นี้พี่รันจะไปผอมพวกนิ่มเลยไหมคะ What's ไปไหน Friday? หรอ เอ้า ก็งานเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่ครับ Okay. แล้ว บัญชีไปปะ ไปค่ะ งั้นพี่ขอผ่านกันแล้วกันเนาะ ฝากบอกพี่จันทราด้วยนะว่า พี่ท้องเสียอะ What? ไปท้องเสียล่วงหน้าเลย เดี๋ยวกินตามปูวันนี้เลยละกัน อุ้ย เพลงงานเลี้ยงต้อนรับตัวเองเลย Lol, girl, you gotta get it together, sister. Girl. She gonna pull out the calculator. Pros and cons. Make a pros and cons list, sister. Mm-hmm. Oh. ทำไรเนี่ย ก็หอมอ่ะ มันชักกะจี พี่วาย Not she feeling herself in the office. Oh, sister, no, you can't be doing that in the office, sister. Oh, that's not. No, sister, she hot. แอร์มันลงพอดีอ่ะ Mm-hmm. อ๋อ ถึงว่าเดี๋ยวแตงกวาเรียกคนมาบอกแอร์ให้นะคะ Girl, it's not gonna help. แตงกวาเอาสรุปงบประมาณมาให้ค่ะ Girl, อุ๊ย แตงกวาเพิ่งนึกได้ what happened? ลืมปริ้นใบเปรียบเทียบงบประมาณมาให้ค่ะ Right. เดี๋ยวแตงกวาขออนุญาตเอาไป ไม่เป็นไรกันกว่าพอดีพี่จะไปปริ้นเอกสารเนี่ยพอดีอ่ะจะพูดไปเอง ไม่เห็นจะหนาว Girl.ช่วยนะคะ Girl. รอสักทีนะคะ เหมือนกันค่ะ ช่วยถือนะคะ ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียวเอง คุณวายใช้ก่อนได้เลยค่ะ ของเรามีนิดเดียวเอง It's giving awkward. I can't lie. Oh. Okay. Oh, jeez! My sister, my girl.
She looks so cute. ตั้งนาน กว่าจะออกมากินข้าวกับเพื่อนได้ นึกว่าต้องยิงคาเลนดาร์จองคิวละ โอ้ก็ช่วงนี้ที่บริษัทมันยุ่งๆอ่ะ What's frying me is that they're supposed to be the same age. Girl, please. ทำเป็นด้วยเหรอ ก็อยากออกมาสั่งพอแสงบ้าง อยู่แต่ในร้านแล้วเฉาใต้ Right. Girl, ain't the shop flopping? You better get back this system. What's that? It look like Shiopang. ไส้อะไรอ่ะ น้ำปลา ก็ฉันเห็นเขาทำขนมปังเกลือกัน Fish sauce. ฉันเลยลองทำขนมปังน้ำปลาดู ไว้ตีตลาดคนไทยไง ไอเดียดีเนาะ Girl, I understand why the store is flopping. Oh, but is it ไม่รู้ good? หรอ นี่ฉันรีสูตรไว้เต็มหมดเลยนะ มีทั้งไส้ชะอม มะระ แตงกวา แล้วก็กระเจี๊ยบด้วยนะ พี่ก็ปิดมาด้วยเลยล่ะ Girl. โอ้นะ แกก็ค่อยๆ ปรับสูตรกันไป เดี๋ยวก็เจอทางที่เหมาะกับแกเองแหละ โอ้โห ชีวิตนี้พอ Okay. Okay, workout scene, period, I guess. ชีวิตมันสั้นนะเว้ย Scared of getting fat. Oh, right, exactly. I fuck with cheese. Oh brother อนุญาตให้เตมีความสุขแล้ววะ อินจัด กินไอติมรสอะไรรสพระธรรมปะ They're cute, they're cute. Oh. Hey. คราย คุณรันเป็นเมมเบอร์ที่นี่เหรอคะ Well, yes. ค่ะ ช่วงนี้รู้สึกย้วยๆก็เลย มายกเวทหน่อย มาทานข้าวกันเหรอคะ คุณวายกับคุณ อ๋อ ชีสค่ะ เป็นเพื่อนกับวาย รันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณวายค่ะ Oh. นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะคะเนี่ยหรือว่าเป็นเทรนเนอร์ซะอีก โอ้โห มาเล่นไหมล่ะคะเดี๋ยวรันเทรน Well, ให้ sort of, kind of. ไม่มีเวลาค่ะพอดีต้องเฝ้าร้าน Not allowed, sister. I mean, Wine, why you looking disappointed, sister? คุณวายเนี่ยนะคะอ้วน ไม่เห็นอ้วนเลยหุ่นดีจะตาย Hey, yo. Not too much, not too much, not too much, sister. Girl, please, they're so awkward. Oh, Lord help them. สังเกตดูค่ะก็เลยรู้ Right. เดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ Yeah, girl. ต่ออะไว้เจอกันนะคะคุณชีสคุณวาย เขาสวยจัง ดูเฟรนลี่มากเลย Yeah, real friendly. จริง Oh. ดีเกิน Oh. แต่น่ารักนะ มีคนแบบนี้เป็นเพื่อนน่าจะดี น่าจะมีความสุขมากเลย Oh. Well, I feel like they work better as enemies. Like, hey. ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ Yes, thank you. พี่วายคะ นิ่มขอโทษค่ะ นิ่มลืมเขียนเรื่องอินไวของซัพพลายเออร์เลยค่ะ Girl. ถ้าเป็นตัวนั้นน่าจะได้รอบถัดไปนะ ทำไมถึงสั่งจ่ายช้าเหรอคะ พอซัพพลายเออร์วางเวรช้าจนตกรอบเบิกนะคะ แต่ซัพพลายเออร์ส่งเอกสารมาทางอีเมลแล้วนะคะ ส่งมานานแล้วด้วยอะ อย่างที่แจ้งไป ทางบัญชีไม่เคยได้รับเมลเลยนะคะ Oh. ลองเช็คอีกรอบไหมคะ Fight, fight, fight. It's gonna be so bad. Okay. Ain't no email in there.
ตงกวาลองเช็คเมลนั้นหรือยังเจอแล้วค่ะพี่วายถึงอย่างนั้นก็ต้องมีใบวางบินเป็นเปเปอร์ตามโปรเซสของบริษัทอยู่ดีนะคะ เรื่องนั้นเราทราบค่ะ แต่ถ้าทางบัญชีเจออีเมลตั้งแต่วันที่ฝ่ายขายส่งให้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน right เราก็จะเตรียมเอกสารทัน รอบจ่ายจะได้ไม่ต้องเลื่อน let's keep it professional now let's keep it professional คือทางบัญชีขอโทษค่ะ oh oh girl the tension is rising ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เหรอวะรสชาติของชัยชนะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยชนะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ here they go ตามขั้น again ตอนอะ girl I don't รู้สึกผิดมากเลยนะคะ okay ที่เหนื่อยอะขอไปกินกาแฟก่อนนะ right was that supposed to be like a conflict or was it I guess Sintara what could that be oh เป็นไงบ้างปรับตัวได้ยัง I'm good girl how is you ก็พอได้ค่ะ ชีวิตทำงานก็แบบนี้แหละ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจทุกอย่างหรอก right ดังนั้นก็เข้าใจอยู่นะคะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดเนี้ยสำหรับพี่นะ ทั้งสองคนจริงจังกับงาน เวลาที่มีปัญหาก็เลยไม่ปล่อยผ่าน right like doing way too much the check can't be that good ก็สำคัญมากนะ right เข้าใจที่พี่จะสื่อใช่ไหม yes I do sister ค่ะ นมเปรี้ยวดัชมิลซัมเมอร์สดชื่นว่ามิกสนุกได้ทุกวัน I'm not very easily influenced. No, I'm not. Apologize, girl. You ain't did nothing wrong, sister. ที่ทำให้พี่วายโดนว่าไปด้วย Oh, แตงกวาคิดว่าสำหรับพี่แล้วอ่ะ การ right. โดนว่าคือเรื่องใหญ่เหรอ Girl, it's okay. I understand you gotta let it roll off your back, but สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกฎระเบียบและความถูกต้อง right. แต่ทำไมพี่วายต้องรับผิดเองล่ะคะ ในเมื่อพี่วายเองก็รู้ว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วปลายทางอ่ะ คนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือพวกเราอยู่ดีนี่ It seems like nobody wants to work these days. I fuck with wine. I do. I fuck with wine for real. รู้สึกว่าบางทีเนี่ย Ah, I get it, guys, because her world is opening up. Yes, yes. She's becoming more flexible. แตงกวาเองก็อยากเก็บเรื่องนี้ไปคิดมากเลย Right. Takwa said. Girl, I'm here to do my job. What is you talking about? I'm not trying to get fired. Oh. Girl. เข้ามาได้เลยนะคะพี่ หนูรออยู่หน้าตึกแล้วเนี่ยโอเคค่ะ มารอส่งเอกสารเหมือนกันเหรอ She's so pretty. รอชานมอ่ะ ช่วงนี้แผนกเราตีกันบ่อยนะ นั่นดิ มีเรื่องให้ตึงทุกวันน่ะ Right, but not every night. จริงๆเราซัพพลายเออร์อะเขาไม่ได้ส่งเมลมาที่เมลเราหรือว่าเมลพี่วายนะ Right. ซัพพลายเออร์เขาส่งมาที่เมลของเนสบัญชีคนเก่าที่ออกไปนานแล้ว เขาอาจจะลืม อ้าว พี่วายก็รู้เรื่องนี้นะ ก็เลยให้เราเช็คเมลอีกทีนึง Okay. เจอแล้วค่ะพี่วาย แต่พี่วายค่ะทางบัญชีขอโทษค่ะ แล้วทำไมพี่วายไม่บอกกับพี่รันเรื่องนั้นน่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นพี่รันไม่ว่าอะไรหรอกนะ Girl, who gives a like honestly, who gives a who gives a rat's ass? Like, is it that serious? ถ้าไม่ได้ผิดเนี่ย Right. ก็จะอธิบายจนเคลียร์ Right. Although, you know, it's interesting because like
there's nothing wrong with how wine works. There's nothing wrong with how she operates. You know what I mean? ลูกยังเล็ก I wonder what the show's gonna say about that. Like, มาช่วย is she changing because she feels like ไม่เป็นไรอะไร she doesn't have to be that strict even with herself? Because it could just be her character and that'd be fine, you เรา know? มาทำให้สองคนนั้นสนิทกันไหมสองแผนกจะได้ทำงานง่าย Right. ไม่อยากคิดไกลขนาดนั้นเลยอะแค่เอาให้สองคนนั้นคุยกันแบบไม่ทะเลาะกันก็ดีใจละ นี่แหละ KPI ของเดือนนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจัดการ Yes, KPI. Get on the แบ่งให้แก้หนึ่ง the 74. thank you Right. Okay. It's a very chill show. It's like not much is happening, you know, but it's just chill. อ๋อ เห็นพี่จันทาบอกว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศด้วยค่ะ Lol in the back. She love a beer. นี่ก็ปรับตัวในทุกสถานการณ์จริง แล้วเลย I love the line between envy and intimacy and attraction and yeah. ๆพี่วายคะ I like that. ลองเล่นดูไหมคะไม่เอาอ่ะหน้าพี่วายไหนๆก็เปลี่ยนรองเท้าแล้วอ่ะนี่ลูกนี้เบาไม่หนักลูกสีแดงไม่หนักนี่ค่ะไปเลยเร็ว You can do it, sister. Get her. Get him. Oh. It's not funny. Oh, that's not. Now, sister, the ball's supposed to roll, not you, sister. Oh. Girl. ขอโทษนะคะไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้วล่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรา My sister ทีมแข่งกันนะคะ ทีมไหนชนะ Can I be on your team? HR prize? Let the HR prize be looking the other way. I need HR to move quiet this show. Oh my god. For once. พวกเรา Oh. พร้อมไหม Okay. ขอพูดฮะว่าไงนะคะแน่ใจนะว่าวิธีนี้ได้ผลน่ะดูหน้าพี่วายดิยิงเยอะ They're so awkward, อย่า please. ดูถูกหัวหน้าเรานะ ระดับพี่รันตัวเอนเตอร์เทนเนี่ยแค่นี้ไม่ไหว It's kind of hilarious how you can be inside someone and still have nothing to talk about. How does that work, sister? That's rough. I can't even lie. That's rough. ถ้าพร้อมแล้วแข่งกันเลยดีกว่าค่ะ Oh, yeah. Let's do it. Woo. คือ Strike up a conversation, sister. ห้องประชุมอะค่ะ คือรัน เห็นคุณวายยังไม่ได้ดื่ม Oh, พี่ก็เลยไป brother. สั่งเครื่องดื่ม Who the hell is you? And why you wearing that scarf like you was in the army? Boy, if you don't get up out of here. Oh. Okay. ดื่มสักหน่อยสิครับ Oh. Why is she always getting pressure to drink? I don't like that. I don't like that. The misogyny of it. ไปส่งเอง No, especially because she is somebody she is a character who's very strict. And, you know. So that's even more so, right? The type of men who chase her, who think, oh, I have to loosen her up. Ugh, disgusting. Boy, shut the fuck up. Before I throw you for them pins. Strike your head in the in that gutter. Oh. Oh, this is oh. นิดนึงเก่งมากเลย Oh, what the fuck is happening? Oh, not the coercion.
What? Okay, that's cool, but like, why did they have to do this again? They better make this a real point later down the line. ปูมากาลิต้าปะอยากกินนี่กับพี่สั่งให้ดี Like, รอแป๊บนึงนะครับ ดื่มแก้วนี้ดีกว่าค่ะ but it's good, you know. Law's looking out for her. ไม่ใส่เหล้า That's good. จะได้สนุกกับคนอื่นได้ไงคะ And also, you know, the commentary on how Wine is somebody who is very direct and, you know, says it like it is, but has trouble exercising her boundaries when pushed into a corner. That's real. That's real. ได้สิวะน้องรัก มา That's real. โชว์หน่อย Period. พี่ผมเองครับ พี่ผมเอง พี่รันเก่งจังเลยเปิดบัญชี Okay. สอนซะด้วย ในตรงกลางนะ แล้วก็ปล่อยตรงนี้อย่าลืมไม่ Girl. ตึงจัด กติกาใหม่จ้า สมาชิกทุกคนในทีมจะต้องสลับกันมาเล่นด้วยนะคะ น้องวายมาแก้มือหน่อยไหมคะ Oh, why the colors change? ตื่นเต้นเหรอคะ ก็วายจะถ่วงทีม You see, guys, the bowling is a metaphor. You know what I mean? Because in life, let me stop. คนญี่ปุ่นอะ We are all office workers trying เพ to ราะว่าคนแล้วก็กินเข้าไป connect to แต่ our ว่า colleagues. คนไทย What รันก็เลยขอเขียนคำนี้ คำว่าอะไรอ่ะ ไม่บอก เป็นพี่วายไม่กินนะวายไม่กินของที่ไม่รู้จัก โอ้โห I don't know about that. คนอื่นนะไม่เห็นพูดอะไรเลย กับรันนี่เถียงไม่หยุดเลยนะ Right. รันเขียนคำว่ารันค่ะ ก็เผื่อว่าสกิลของรันเนี่ยจะส่งไปถึงคุณวายบ้างไง Right. ไม่อยากกินข้าวพี่ใหญ่ มีกลิ่นก็ไม่กลิ่น They're อันนี้ cute. น่าจะน้ำหนักกำลังดีค่ะเนาะทีนี้นะ She's so cute. No, for real. แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางใช้แบบนั้นแหละ I like that Law understand that she, you know, understands she's just a person. You know what I mean? Right. ถ้าพร้อมแล้วก็ไปนี่เลย There you go, sister. Oh. บอกแล้วว่าวายจะถ่วงทีม แล้วคุณวายสนุกไหมล่ะคะ ก็ถ้าคุณวายสนุกแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ไหนพี่ สีแดงมันเป็นยังไงขอดูหน่อยดิ ฉันจะหัก OT ทีมเธอให้หมดเลย เอามาขอดูหน่อย You know, it's just a calm little show. You know, it ain't nothing too crazy, you know. Oh, girl, is it not gonna load? Uh-oh. Did I pay my bills? Yeah. Wait a minute. Do you know what this means? Yes. Put her in your gut so you don't get another gutter ball. Oh my god. ขอเบียร์กันหน่อยดิ พี่รันคะพี่รันทำยังไงอะที่พี่วายเขาเป็นแบบนั้นได้อะ She gonna start wilding out.
Sister girl, wine girl, you need to eat more protein, sister. Nice throw. This is so cute. Maybe romance can exist under capitalism. No, because why is it so cute? Our plan, y'all ain't even did nothing. What y'all do? Y'all did nothing. Oh, not the AI system. How sad. Oh my god. Does this guy even work here? You don't even go here. คือว่าไวไม่ดื่ม Period. ไม่ดื่มได้ไง มาทั้งที She said no. She said no. Ain't no wait, boy. Bro, it's been 3 times. Ain't no wait, boy. Ain't no hell wait, no. boy. ค่ะ สบายมาก Ain't no wait, boy. เป็นห่วงสุขภาพคุณรัน I'm worried about your health. You about to end up in the hospital. ลองไหมล่ะคะ Looking at. ได้สิครับ Oh. It's sad because she's still drinking everything. พี่อย่าเพิ่งหลับ You ain't gotta do all that. Okay, we get it. ไม่ทันเมาเลยทำไมเช้ายังไหวเว้ย เมียพี่โทรมาแล้วเนี่ย Wife is great. I hope she leave his ass. มีแต่น้องผู้ชายทั้งนั้นเลย พี่คะหอยแก้ว ไม่มีแต่ไม่มี ไม่มีผู้หญิงจ้ะ พี่น้อง I get the sentiment, but it's like you don't have anything to prove. To a man? Oh my never, God. Sister, never. Never. ขอบคุณนะคะ สบายมากค่ะ เรื่องจัดการชายแท้ขอยบอก Would like to take notes while I take totes of the marijuana smoke. Oh, you wanna Oh. การชายแท้ด้วยวิธีแบบชายแท้ Right. Oops, she called her out a little bit. Okay, you ate that one. You ate that one, wine. Yeah. You sipped that one, wine. จริงๆคุณรันไม่ต้องช่วยวายขนาดนี้ก็ได้ Exactly my วาย sentiment. ก็แค่ปฏิเสธไป Right. แย่สุดก็แค่ลุกกลับบ้าน ไปแข่งดื่มแบบนั้น ถ้าเกิดเมาขึ้นมาจะทำไงคะ Right. The woman was too stunned to speak. แต่อย่างนี้ก็ขอบคุณนะคะ คือจริงๆรันก็พอรู้ลิมิตตัวเองแหละค่ะ ถ้าไม่ไหวรันก็ไม่ฝืนหรอกและอีกอย่างนะคะพี่หนออ่ะตั้งแต่มาถึงก็ดื่มไม่หยุดเลย นี่ก็คงดื่มได้อีกไม่เยอะหรอกค่ะแต่ I think maybe that's part of the point. Is Lal, yeah, doesn't really know her limits, or she knows her limits, but she might not hold herself to them very well. ก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ Girl, please, you're in love with her. Please, like, let's not act. วายแค่ไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวเองอะ รันก็แค่อยากให้คุณวายสนุกกับเพื่อนๆนะคะงานเลี้ยงรันทั้งทีอ่ะคุณวายก็ต้องสนุกสิคะ Right. พี่รัน Girl, the chemistry sister. มีเรื่องจะคุยด้วย จะมานะคะว่าไงอะไร เรื่องกีฬาสี เรื่องอะไร กีฬาสีอะค่ะ อ๋อ รับอะไรดีครับ คือเมื่อกี้เพื่อนมาสั่งให้อะค่ะก็เลยไม่รู้ชื่อเมนู เป็นแบบไหนล่ะครับผม เป็นน้ำสีฟ้าๆค่ะ แล้วก็คนที่มาสั่งให้ตัวสูงๆแล้วก็สวยๆ Well, you didn't have to add that last little bit, but okay. Period. สไตล์เกิร์ลยังไม่กลับเหรอคะ เฮ้ย ตีสนิทตอนนี้แหละ พี่วายไม่ว่าหรอกนะ
Yeah, let's be friends. Let's stop acting weird. Like, there's no need for this. พี่วายลองชิมไหมคะ พี่กินเผ็ดไม่เก่งอ่ะ ไม่เผ็ดเลยค่ะ แถมอร่อยด้วย ลองกินดูสิ เผ็ดอ่ะ Oh. Oh no. อันนี้เหล้านี่ แย่แล้ว ก็เลยกินเหล้าเนี่ยนะ นี่ไม่คิดว่าพี่วายจะเผ็ดง่ายขนาดนี้ กึ๊บเดียวหมดเลย Out of all the รอดมาทั้งคืน out of all the ways thaigl has thought of, conjured up a situation for one of the lead characters to be drunk. Girl, this is not their best work. What? Not their best work, sister. ไม่ได้เมาสักหน่อย Oh. Girl, you're ไม่ได้เมา plastered. จริง Oh. ๆที่แก้มแดงอ่ะ Girl, you looking east, west, north, and south right now. What you talking about? โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว แตงกวาไปส่งที่บ้านนะคะ แตงกวาบ้านอยู่ไกลไม่ใช่เหรอ Right. บ้านพี่อยู่แถวนี้เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง That's right. But no funny business, please. We don't need that. ได้ไปได้แค่นี้เอง ได้ค่ะ งั้นฝากพี่วายด้วยนะคะ ไปนุ่มนิ่มกลับบ้านกัน งั้นกลับก่อนนะคะพี่รัน กลับก่อนนะคะพี่วาย สวัสดีค่ะ น้องกลับหมดแล้ว เลิกแอปได้แล้ว No, sister, she's drunk. เก็บทรงเก่งกันนะคะ She's drunk. Oh my god. คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ คุณก็ดื่มไปเยอะเหมือนกันนี่ ก็ใช่ แต่พอดีว่าเก็บทรงเก่งกว่าค่ะ จะให้นี่ฮึบนะ นี่ก็ฮึบได้อยู่ จะให้นี่ฮึบนะ นี่ก็ฮึบได้อยู่อ่ะ อ่ะแล้วนี่จะกลับไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย กลับไหวอะก็ไหว แต่ว่าไหวก็เป็นห่วงคนรันกันอะคนรันก็มองเหมือนกันไม่ใช่หรอ No. หึ Mm-mm. จริงด้วยอ่ะ สงสัยต้องให้คุณวายไปส่งแล้วแหละ Okay. Okay, I think she's sobered up. Ooh, those are cool chairs. This whole house is really nice. Yeah, she has nice taste. โอเคขึ้นยังคะ วายไม่ได้เมาขนาดนั้นสักหน่อย แต่เมื่อกี้เกือบอ้วกบนแท็กซี่เลยนะ Oh. ก็ไม่ได้อยากรบกวนคุณรันแบบนี้หรอก Girl. รบกวนอะไรคะ ถ้ารันปล่อยให้คุณวายกลับบ้านเองนะ รันคงนอนไม่หลับอ่ะ Right. You ain't gonna be able to sleep either way, I think. So is we gonna talk or is okay? They need to work on a lot of things. Communication for starters. But I guess that's the interesting thing about it. It's like when you're in that position, คุณวายคะ like what are the parameters of being, you know, a friend with benefits? I mean, you're still a friend, you น้อง know. นิ่มบอกรันหมดแล้ว Like, are they really friends? Like, let's see. แตงกวาเป็นคนบอกน้ำนิ่มแน่ Mm-hmm. แล้วทำไมคุณวายไม่บอกรันตั้งแต่แรกล่ะคะ Right. ๆเพราะคุณรันค่ะ ค่ะ คุณรันทำให้วายรู้สึกขึ้นมาทีละนิด ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น This is very fast development, but okay. I
I mean, don't we have 8 more episodes? เมื่อ But ก่อนวาย okay. เป็นคนกลัวความผิดพลาดค่ะ But I guess the point is because they've already been together for a while, เชื่ right? อว่ามันถูกต้องมาตลอด Okay, fair enough, yeah. วายจะต้องไม่ผิดวายจะต้องไม่พลาด Right. ทุกอย่างมันควรจะเป็นไปตามที่มันควรเป็น Right. Okay, so สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวายเวทกานะ ถ้ามีอะไรพี่ช่วยก็บอกนะ กูเชื่อว่าทุกคนอยากให้พี่เจมส์กลับมา เป็นซุปภาษาอะไรวะ แค่ข้อมูลบริษัทบางทียังผิดถูกอยู่เลย มึงก็แรงตลอด เขาเพิ่งมาทำงานได้2 เดือนเอง เขาเป็นถึงหัวหน้าปะวะเพราะเขาไม่เป็น oh, so it's pressure. เชื่อ Damn, that's sad. That's sad. เนี่ย She don't even want to be like that. เพราะความสามารถหรือเพราะหน้าตากันแน่วะ Oh, wow. ถ้าเขาไม่สวยบอสเจน Well, we all knew it came back to patriarchy in the end. พยายามสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา Oh, poor ให้ thing. ดูจริงจังและน่าเชื่อถือ Right. และวายจะต้องไม่ทำผิดพลาดอีก Right, so they don't accuse you of pretty privilege? เข้าใจค่ะ It's interesting, yeah. I mean, you can't win as a woman, period, so, you ที่ know. วายเชื่อมาตลอด Right, อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องที่สุด right. Or rather, yeah, she reminded you because you knew that, but yeah. ที่วายยอมรับผิด Yeah, that must be hard because somebody like Law comes in, เพราะวายก็รู้สึกว่าทีม you ของ know, วายก็มีส่วนผิดเหมือนกัน hopping around all over the place, และการที่วาย loud and kind of messy and chaotic. วายคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร Hold on, let me go back. I wasn't listening to what she said. โดยที่วายไม่ได้อธิบาย You know what I'm saying? And yeah, I imagine that would lead to envy from wine as well, because it's just kind of like it reminds her of the person that she isn't allowing herself to be, but also doesn't feel like she can allow herself to be, right? You know, ที่วายยอม they cooking a little bit. They cooking a little วาย bit. อะไรต่อเพราะวายก็รู้สึกว่าทีมของวายเองก็มีส่วนผิดอยู่เหมือนกัน Right, right. และการที่วายจะมาตามหาคนที่ผิดที่สุดวายคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร Exactly, like girl. Unless jobs are on the line, then I will be coming up with names. Right. วายอยากลองออกจากกรอบนั้นดู Yes, girl, you can do it, sister. พอหลุดแล้วเป็นไงบ้างคะ สบายมากเลยค่ะ ไม่ถึงตาย That's right. W1W, you did that, sister. This is so cute. นอกจากเรื่องงานวันนี้ ก็มีอีกเรื่องที่วายอยากหลุดออกจากกรอบตัวเองด้วยค่ะ Oh. เรื่องอะไรเหรอคะ Yeah, come a little close. เรื่องที่เราจะเป็น friend with benefit กัน Let's be financially responsible. I can't stop winning. I can't stop winning. I can't stop winning. Oh, right, she was still thinking it over. That's right, that's right. ตอนแรกที่วายลังเลเพราะวายรู้สึกว่ามันเสี่ยงมากเกินไป เรื่องนั้นน่ะคุณวายแค่ตัดสินใจก็ได้นะ She is the mother. Period. No pressure. ค่ะ ก็ตอนนี้คุณเมาอยู่นี่ Period. Yes. Wow. I might cry. เดี๋ยวคุณวายนอนที่เตียงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรานอนตรงนี้เอง คุณรันคะ เรื่องนั้นเราค่อยตัดสินใจกันก็ได้ แต่เรื่องนอนคืนนี้ เรานอนเตียงเดียวกันก็ได้นี่ค่ะ Wow, that was so powerful. Academy Award. Oh, she ate that. Oh, they nibbled. Yeah.
I guess you could say wine matured. Oh. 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 คุณรันโอเคไหม I'm a little confused on the timeline though, I gotta be honest. But okay. I guess it doesn't super matter. ทำไมสะดุ้งแรงขนาดนั้นนะ คุณรันมาอยู่ใกล้วัยทำไมล่ะ Right, คุณวายนั่นแหละที่มาเบียดรันก่อน Girl, you were all over her chest. ก็วัยไม่ชินเตียงขนาดนั้นนี่ Oh. ตอนเมากับตอนสั่งอย่างคนละคนเลย ยังไงคะ ก็ตอนเมาเก๊กหลุดหมดเลยอะแต่ดูตอนสั่งดิทรงจัด ก็มันเมานี่ แต่ก็จำเรื่องเมื่อคืนได้หมดนะ Thank God. I know that's right. Hey. She said, like what? ที่วายค้างคำตอบกับคุณรันไว้ คุณวายได้คำตอบแล้วเหรอคะ Yeah, she ran the numbers. She filed her ยัง taxes. ไงดีล่ะ คือรอบก่อนหน้านี้เราสองคนสติไม่ค่อยเต็มร้อยกันใช่ไหม Right. ที่ผ่านมาเราสองคนอาจจะรู้สึกดีเพราะว่าเราเมาก็ได้ คุณรันไม่คิดอย่างนั้นหรอ Okay. Where is this going? แล้ว ก็ทำงานมีช่วงโปรเลย What? Okay. ไม่คิดว่าเรื่องนี้ต้องมีหรอ หมายความว่า I wouldn't have gotten that. See, me, I would have lost my opportunity because I didn't get that at all. The probation. What that mean? Like, you want me like... อย่างน้อยก็สักรอบหนึ่งดีไหมนะ Oh, girl. When HR finds out about this, oh sister. Girl, they gonna have... Girl. They gonna have your job, your house. งั้น Yo, girl. เราเริ่มงานกันเมื่อไหร่ดีคะ Oh. I think the meeting is already in session. Yeah. Oh. Let me check my Google Calendar. Oh. Oh, that's พอ not. ดีว่าเป็นคนทำงานใต้แรงกดดัน Yeah. She excels. Yeah. is ready to pair. Period. จะเริ่มงานเลยไหมล่ะ Oh. รันผ่านโปรแน่ Girl. Oh. This song doesn't really fit for right now. What? Because they're not even enemies yet. But maybe that's the point. Maybe they're never gonna be like real enemies, like, you know. Oh, girl. Talk about a one-on-one. Yeah. They getting on their Zoom. Hey. Working from home. Yeah. Yes. Hey, ooh, I'm shaking the table. Hey, yo. Girl, I know that's right. I know that's right. Yes, sir. Hands-on approach. Yeah. วายผิดอีกแล้วนะคะ Oh. เช็คความถูกต้องให้ละเอียดกว่านี้ Oh, we back to. Oh, okay. ซ้ำ Girl, don't. Okay. So you know what's wait, I have to pause for a second. You know what's kind of crazy with no, actually it's kind of like, if you think about it, this is the type of stuff where it does get a little bit, you know,
For them, I feel like they're clearly both mature adults. I'm sure they're keeping the line of like work is work, and like, freaky is freaky. But it's like, if any of that tension that builds up in the office kind of like bleeds through or like, comes back around in the bedroom, it's kind of like, that's interesting, isn't it? Because it's kind of like, you're making use of your work environment to, you understand what I'm saying? To invest, okay, corporate terms, to invest in, your personal endeavors, your interpersonal friction, tension, and it's, I didn't hear that. Y'all understand what I'm saying? It's a little, it's let's see. Y'all get what I'm saying though? No. Like, that's kind of like, it's freaky, but it's like, that's why HR gets involved, because it's like, y'all getting angry at each other in the boardroom. And you know what I'm saying? Y'all express that anger against the ed board in the bedroom. Like, but I think these two, they can make the divide, right? ทำไมคะ จะมาจับผิดว่ารันไม่ได้ทำโอทีจริงๆหรอ Right. Aw, she brought her dinner. มาส่งขนมต่างหาก Or bread. Girl, don't let it be fish sauce. วันนั้นที่ห้องคุณรันวายเห็นกล่องขนมร้านนี้วางอยู่ ก็เลยรู้ว่าชอบ พอดีเป็นร้านของเพื่อนวายนะคะ กินรองท้องด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ Law girl, if you don't, girl. Lock in, sister, lock in. What does it say? Yes, sir! With flying colors. I know that's right. Yeah. And you finna get a raise. And a lowering. Yeah! I know that's right. They're so cute. We needed a show like this so bad. ก็ครั้งแรกของเราเหมือนกัน นี่มันออฟฟิศนะ เราเป็นแค่เพื่อนที่มีอะไรกันน่ะ แต่วายก็อยากให้ความสัมพันธ์ของเรามีความสบายใจเป็นที่ตั้งนะ พี่รันเป็นไงบ้างครับ มีอะไรกันไหม พี่วายนี่ Oh. Ooh, I got jump scared. My mind went to Airy. I got jump scared. I said, oh no. Girl. Yes. Oh. Girl, you misspelled 8. Cherry lips. Hate me, please. That was a good episode. I enjoyed that. I think it wasn't much, but I really do appreciate the line Wine said to Law about, using what was it, alpha male tactics or something, because it's like, yeah, like, what are you trying to prove? You don't have to prove anything to that man, it's like, you don't have to stoop to his level, you know what I mean?
But then again, it's complicated. Like, yeah, in an office dynamic, in a work environment, in a work setting, like toxic masculinity and not even being able to run from it because you have to work with them. Oh God, like, you know, it's complicated. Like, it's, you know, I hope they explore more about like also like getting more into Wine not being able to, or not that she's not able, but Wine having trouble, right, with stating and holding to her boundaries when it concerns coercive situations involving men, but not just men. I want to see this explored more. But I do think in this particular context, with her character, it seems like the angle is definitely seems to happen with men specifically, and I would assume there's a reason for that, obviously, other than, you know, the reasons that one can assume and deduce just from being you know, a woman in society, or a person you know, experiencing being treated as a woman in society. I would love to see them explore that more. Actually, I mean, we don't really know neither of these characters at all, so I think, you know, we have time, so I'm not worried or anything. But I do hope we get to see that more, because I want to see, you know, a little bit more about like who shaped her, what situation shaped her in her life, you know. So that's also why that flashback was nice, like necessary context. It was quick, and it was a little bit rushed, and also obviously it didn't have anything to say about the point of inherently, you know, the internalized patriarchy of it all, in the sense that, you know, it was other women saying those things about her performance, this and that. Like, only exclusively women, I think, in the flashback, right? Other colleagues. And I think that in and of itself also could say a lot, right? About how, you know, obviously she wants to be respected, but also, you know, wants approval, obviously, from her peers, and specifically also fellow women. Because, yeah, duh, you know what I mean? You want it to be a relatively safe work environment. You know, but it's like, it's interesting how it started out as Wine, judging from the context we can gather from the flashback, right? Wine starting out as somebody much more like Law, right? More carefree, more loose in her work approach, you know, and clearly making some mistakes here and there, leading to people, women, more specifically, mostly women, critiquing, criticizing her behind her back, and her catching wind of that and feeling embarrassed, feeling ashamed, feeling like she's failed, right? Also, yeah, not just as a worker, but like as a person, because it becomes about a question of character as well, obviously, especially because, you know, people were, you know, throwing that rumor around of her only being hired for her looks. So she feels like she has something to prove because, you know, the patriarchy makes fools of us all, you know, very understandable. And she came from that to a point of, not taking shit from any other woman in the office, right? Always standing on her business. But we don't really see her in relation to, you know, other genders in the office. And I guess if we're gonna speak in binary terms, you know, the men in the office, the only times we see her in connection to men and how she navigates that space is when they're being coercive, you know, and trying to make her drink, specifically also trying to make her drink, trying to, yeah, push her into a corner. And, you know, we see that she struggles and, you know, is obviously afraid, and feels pressured and intimidated, you know, and it's awful. And I think it's very interesting, like what the show might have to say. Again, it's too soon, so I can't make any conclusions or anything, but there's play there, you know, open space there for what the show can say about internalized patriarchy, misogyny, and also, you know, how
control pertains to how you experience and perform gender, right? And more specifically also how her sense of control for both of the characters respectively, you know, in a very different way, right? How their sense of control or lack of it, or their sense of chaos pertains to their sense of shared womanhood and, you know, community even, or just feeling like connection in that. It's interesting because it's like, it's horrible. She feels she has something to prove, and that's why she does it like this. I can't lie, it feels like a little bit of a missed opportunity in the sense of we could have gone the direction of Wine just, you know, just really being neurodivergent. But then the problem is they couldn't, if they did that, right, if they characterized her like that, then they couldn't go the route of, oh, Law, you know, opens up her world and makes her, you know, more free and less coordinated or whatever. Because for some reason, it seems very hard for people to write nuance when it comes to neurodivergent characters, in the sense of like, no, it could still be the case. Maybe she is still very much, you know, just how she is, strict, direct, whatever, rigid, whatever you want to call it, right? And I don't say that negative, I don't say that, you know, with a negative tone, but, you know, just to use, for lack of a better term. Maybe Wine really is just like that, and Law coming into her world and opening her up more isn't about Wine's personality completely changing or slowly, you know, ebbing and flowing away and just morphing, but more so about Wine perhaps finding ways to understand how to accommodate others a little more, but also vice versa, Law and her environment understanding more and learning more how to accommodate Wine, right? But yeah, we didn't go that route, so it is what it is. I don't know, I guess I kind of figured we probably wouldn't go that route. It's probably for the best. I don't know. I don't think thaighl's track record with neurodivergent characterization, except for 23.5, shout out to 23.5, my Shaylas forever. But, you know, other than that, thaigl doesn't exactly have the best track record, so maybe it's for the best. But yeah, y'all get what I'm trying to say. It's a lot of things, that a lot behind the, you know, beneath the surface, that is very interesting, and I just wonder what the show will explore. I'm gradually or just you know, very very calmly optimistic about the show having some insight into its writing and what it's trying to say. With little lines like that, with little lines like after the whole, you know, the beer challenge, drinking, chug, whatever scene, and Wine telling Law, like, you know, I mean, what the Sigma, no. They're like, you know, just being like, yeah, kind of like indirectly, not even indirectly, just, you know, making, remarking how she doesn't, like, how Law is trying to outperform, right? That tacked on performance of masculinity, toxic masculinity, which is like, which, you know, a drinking competition is very much associated with, what isn't associated with toxic masculinity, but you get it. And Law didn't have anything to say, so yeah, I'm curious to see. Which also that points to, right, Wine having a little more insight into the construct of that situation and what's actually happening there. And I think that's fascinating, because it seems that the show might also be trying to say something there. Again, I don't know. It's been like 2 episodes. We can't judge, but like, could be the case that maybe the show is also trying to say inadvertently that Law's very carefree nature also, you know, points to how she experiences her consciousness. In a sense, her consciousness as a woman around, you know, the patriarchal standard, and how she moves through that, in the sense that obviously she's aware that she's a woman, and a queer woman at that, and, you know, all of that entails, and all the oppression that she faces and everything.
don't get me wrong, but it's like when it comes to things like this, protecting other women, protecting other people, just the act of protection in and of itself, right? You know, navigating a way to deter, right, and get rid of and chase away predatory men, right? Her go-to, Lal's go-to is to, you know, meet them at their game and beat them, right? Which is also still obviously harmful for Lal, obviously, because she's still putting herself in a position that has a very vulnerable outcome, but also still demands that she essentially, right, that she still give up her body, entertain the men that you know she's trying to get rid of and trying to defend others from, you know. She's still putting her body on the line, right? And I mean, you have to do that either way when you're faced with a situation like that, because that's what those fuckers demand from you, right? But, you know, going the extra mile, so to speak, of like, okay, let's have a drinking competition, or okay, I'll just drink this drink so that she can't be forced to drink it. It's like, you know what I mean? It says a lot about Lal feeling this inherent, I suppose, yeah, operating from a certain norm that's probably very instinctive and not like, you know, it's not like some code that she operates by or anything. I don't think it's like, you know, it's probably also very subconscious, which again is part of the point, you know. But Lal, you know, her go-to being in order to, like, you know, get wine out of a situation like that is to just drink the thing herself. It says a lot. It also says how she might be somebody who sacrifices herself, right? Whereas in that moment, obviously, Wine is also sacrificing herself. She's sacrificing her boundaries, right? Because she has such a hard time. She feels completely frozen, and, you know, she can't say no, right? She struggles with saying no. It's interesting. It's very interesting. All of the little things that are going on there. It's very interesting. And I like that the show puts it on. I don't think there's time and space or time and place even to explore all of what I just talked about, all of these subjects and all of the underlying themes and da-da-da-da. You know, I'm sure, like, you know, it's not gonna get that deep, but that's okay. I don't think this is not that type of show to begin with. It's not intended. It's you know, I think it could still strike a nice balance though between what it has to say about, you know, a character's socialization and patterns and dynamic and defense mechanism, like where all of that comes from, what it's based in terms of also their identity and everything, and positionality too. And on top of that, right, because Wine is a manager, right? I mean, I guess they're both managers, right? I actually don't know. Yeah, Wine's accounting and Lal is sales. Yeah, so they're both managers. Okay, yeah. Are they? I don't know, actually. That's the part that's a little bit, I should check on that. I don't actually remember if both of them have a similar, what is it? Seniority? No, what's the word I'm looking for? Rank, in the job. I don't know, but yeah, it's interesting. I really do hope they don't go the route of kind of diminishing Wine's characterization to some type of damsel in distress thing. I really hope they don't do that. I'm optimistic they don't. I'm optimistic they won't. Already, you know, she said that her world is opening up a little more and she's loosening up a little more. Really just coming back to who she was, right, when she started the damn job. You see what work takes from you? Exactly. Yeah, I do hope it doesn't turn into some like savior thing. But that's why I feel like it inspires confidence in me a little bit. That's not the route that they're gonna take because of that not even throwaway, just that little line with the alpha thing, that little joke that Wine made, you know. Yeah, let's see. And also it's just real, right? Being constantly put into a position of peer pressure, especially peer pressure in relation to men creeping on you in the work environment. Yeah, that's very real. Very, very real, and very horrible and very unfortunate, and something needs to be done, you know, because where is everybody else? You know, like, why is nobody checking for my girl other than Lal?
And also, like, why is this happening in the first place? Like, yeah, exactly. Y'all need to get it together. But that's, you know, obviously we're not going to have too much critique on the real underlying structures of how patriarchy and capitalism are intertwined, because, you know, it's a show that was made for capitalist reasons by a very patriarchal company. So, you know, we can't go too far with that, but I don't know. I'm enjoying it so far. I really enjoy how soft it is and how much space and room there is to dive in. And I do hope we get to diming, you know, but I'm optimistic. I really am. I think Wine and Law are it's very clearly already more than attraction. I mean, we already knew it was more than attraction, sexual attraction, I guess, from Law's side, but it's very clearly the same for Wine. She feels some type of you know, emotional enamorment with Law. I wonder what's gonna be the big, because, you know, we need a big conflict other than like them not being able to talk, them not being able to be open about the relationship and stuff, or one wanting to and the other not, or whatever. That's probably gonna happen. But I wonder if that's going to be the big conflict, or if there's going to be a little more to it as well. And maybe even in relation to, you know, like what that has to say about the social expectations and norms and all of that, that both characters have such a different way of navigating, right? And following or not following. But yeah, it's interesting to me, because it's like these shows always forget to make a point about how the more free, you know, chaotic, life is short character, gets by the show gets coded as like mask or something, or even operates from actually potentially very violent and harmful patriarchal ways, but is obviously a woman, but is coded like, you know, very misogynistically, aka, you know, Harmony Secret affair, you know, Pluto, I mean, I could go on. There's a lot. What else? Can't think of a single show right now. Only You. You know, women protecting and saving women is much more complex, right? Can be much more complex and should be much more complex storytelling than, you know, framing it as the stereotypical, even heteronormative, you know, for like, you know, like cis normative, man woman normative. You know, way that it's usually framed in straight media, or so to speak, in non-queer media. It's about more than that, you know what I mean? But it's like those characters are not allowed that complexity, you know? So, you know, the character is super harmful and maybe even violent in the way that they disregard the other characters' boundaries or whatever, and like, you know, lie about things that shouldn't be lied about and take no responsibility and but they're forgiven and they're given grace because they're women. It's like, no, you can't have it both ways. You know what I mean? It's like, and here I just think, coming back to the show, I just think that I think it's very interesting characterization to paint Law as somebody who may be part of her expression of her identity and her sense of herself is also tied to, obviously it's tied to how she is challenged, right, by misogyny and how she reacts to it. And they have, Wine and Law have very different ways of reacting to it, right, when they're cornered by it. I really hope we explore that a little more. That's all I'll say for now. And I really hope that Law also explores that for herself a little more, and that it's not just exploration through Wine pointing out that Law's, you know, acting like an alpha male herself or whatever she said, because ultimately you don't have to win, you know, because there's like, is there truly winning from toxic masculinity? You have to kill it, you have to treat it as dead, you know what I mean? You don't have to drink the drink, you know. But again, it's also, Law is also under pressure. That's also survivalism. That's also protection, also protecting herself, also you know, and protecting Wine. And again, with the protecting also is like, what's the dynamic there, you know? And there's a lot there, and I'm very curious to see how much they're gonna explore it. Yeah, I'm very excited. This was a fun episode, soft little episode, you know what I mean? I ain't got too much to say, you know what I mean? My Sunday is made, you know what I mean? And I needed it, because God knows we have Girl Rules tomorrow.
You know, so yeah, thanks so much for watching. I'ma go. I hope y'all have a good week, rest of the week. And if your coworker, you know, starts acting up a little bit, you know what I mean? Maybe, you know, schedule a one-on-one, see what happens. No, What? no. Terrible advice, terrible advice. No. But I love y'all. I'll see y'all real soon for Girl Rules. Y'all stay safe and don't forget to love yourselves. I loved Wine's outfit in the bowling scene also. She looked very striking. And the way she was looking at Law, she wasn't sparing her feelings. Yeah. Yeah. And then they went home and they split. Yeah. They split, sister.